Peninga, aku ke sekali tu datai baru deka merindang kita enggau siti ensera ti udah tembu dikarang pengarang channel Panggau Libau TV ke benama Patricia Ita. Balang seduai sediah bisi siku anak indu ke benama Sarang. Nyadi Sara tu ku jerita maya nya iya baru ngangkat kediri dara. Iya bajik ku jerita. Nadai enda orang ari rumah panjai ulu, ari rumah panjai ili sida iya besebut ke iya tu bajik. Bisi deh siku lelaki bujang ba rumah panjai sida dia nya ke benama Ajup. Nyadi Ajup tu pia ga endang sigi bisi nyimpan pengerindu ngagai Sara tu tadi. Nyadi ko jerita nadai beleman seduai iya bela labuh ke pengerindu pangan diri. Sara tu nerima Ajup ga. Ajup tu nerima Sara ga. Nang sigi baka orang kelia, pema udah chukup tiga kali alai ngayap, keempat alu sigi madah ke pengerindu diri ngagai apai indai. Seduai nang disetuju ke apai enggau indai seduai jadi melaki bini. Nama. Jadi meh seduai ku jerita. Nadai ngawa utai ulu ili nadai ngempang nadai melintang nadai ngachau. Pengawa jadi seduai nya mujur. Dipandak ke kitai jerita. Minggu beganti minggu, bulan beganti bulan. Dia deh hari siti. Ajup enggau Sara tu madah kediri ka bemalam ku mai kin. Laban ke nyau ka mupuk nebas enggau manchit. Sara mega bisi madah ke indai enggau apai iya. Iya deka nguji mai laki iya ngati kediri ba tanah umai sida din bumai. Sigi baka iya laban ke baru ngidup ke diri empu melaki bini deh. Apai seduai indai nadai ga mantah jaku laban sigi nemu ajup tu nang sikar ngereja pengawa enti ba tanah. Mupuk meh seduai ku jerita ku mai kin nuju langkau umai sida iya din sida ajup din. Datai ba langkau umai seduai melaki bini. Lalu ngemas langkau nusun nama utai ke tau tusun au laban ke bisi mai berau tadi garam biching apa nama semua kupi gula meh nya nang sigi taruh manah. Ajup iya lalu limpang ke tanah enda lama ngiga kayu api sebelah nya laban para nyu tinggal mimit da agi kayu api. Nyadi alai nya tadi enda jauh ari rumah panjai Sedaya. Semak ko jerita. Dia meh Sara enggau Ajup ngidup kediri baka orang bukai nya mega seduai iya. Ba langkau nya seduai ngati kediri. Jarang ga seduai mulai kediri ke rumah panjai kin laban apai indai Sara pia mega apai indai Ajup ke nya mega suah ngundang seduai iya kia. Dia maya lebuh ke lelengau baru seduai pulai ke rumah panjai ke ngabas apai indai. Kira maya nya udah tembu musin betambak. Nyau ga ka mantun laban padi maya nya udah datai ba tuntung punggung. Laban padi maya nya udah datai ba tuntung patung. Sara pan maya nya berengkah ga nyera laban ke nyau betubuh bisi. Kandung iya kira ke baru dua bulan pia meh. Iya nya tadi tak nyau nyera tetenguk ka makai babi kampung. Nama deh nurun meh laki iya Jop tu ke kampung ke ngiga babi. Nama utai dipinta bini iya, disera bini iya ka dempa bini iya endang digiga Ajup tu memagang. Enti lebuh Ajup tu ke bejalai ngiga lauk ngiga nama utai ka dempa utai ke disera sara tu tadi. Tinggal meh Sara tu kediri ba langkau dia. Iya tu sigi nadai ka kiruh minta ulu ke indai iya tauka entua iya ke indu laban enggai ngenusahka sida entua sereta apai indai iya, ku ati iya. Tambah mega laki iya endang nadai kala ninggal ke bemalam enti bejalai nang sigi pulai baru sebedau lemai. Kenya nya pengidup seduai dia. Tang bisi deh siku indu tu ke benama Ijah. Ijah tu iya mai seluat Nuju beliau ba rumah panjai ulu din seduai iya. Meda Ijah tu mindah nanya indai iya nanya kini penunga iya. Ijah tu mina madah kediri bejalai rindu ati ngusung bakih iya din rumah panjai dulu din, ku iya. Nama arap mina Ijah tu ke jaku Ijah tadi. Datai ba penai Ijah seduai seluat. Alu bekayuh. Kin kulu kin napat ke siku beliau ke nemu ngadu utai dipinta orang dasuh orang dadu ke iya. Beliau nya ku jerita, iya ukai semina nemu ngidupka orang tang iya mega nemu munuh orang. Nya meh sida eh serumah nadai siku berani lengkar jaku enggau beliau nya. Nama ijah enggau seluat tu tadi pemuas ke bekayuh bekayuh enda berasai nuntung enggau seduai iya ba pendai alai beliau nya tadi. Nyadi beliau nya nadai mindah sehari nya nadai dambi orang mindah kiba kanan. Iya deruai dia. Sambil ke nginsap pia mega ke ngerawut rutan. Maya seduai ke datai dia tadi ari endang sigi nyau ngalih laban seduai ke sigi nadai berumban berangkat ari rumah nyin tadi. Sereta seduai datai ba tengah laman peda seduai iya benung. Ngerawut rutan aki beliau. Nyadi rumah kita tu aki tau tiki kami anak temuai pia ku Ijah nyapa ari kaki tangga. Ninga bisi orang nyapa nyaut beliau. Nai nyadi muchu niki nadai penti pemali rumah kami dua ini ditu. Pia ku iya sambil nyenguk ga ari empelua peda iya ijah seduai seluat benung dedegi ba kaki tangga dia. Nai seduai tadi pia lalu meh niki kitu anang bediri ba dia. Pia ku beliau nya. Ninga beliau nya ngasuh niki seduai pan lalu niki. Nadai nganti beliau nanya tak baru duduk alu bejaku lalu madah ke tuju pejalai Ijah tu tadi. Kami duai tu kitu aki bisi kebuah minta bantu nuan. Nya meh kami duai tu peda nuan. Baka ke berumban. Pia ku Ijah. Sambil kunyap-kunyap makai buah pinang ke diberi beliau tadi. Pia. Kebatang ke bendar iya uchu nemu aku pejalai seduai. Laban iyang aku bisi madah ka aku tadi. Seduai datai kitu deka ngasuh aku ngemediska Sara ne pia iya. Pia ku beliau nya bejaku sambil nyirut kinsap iya. Tudah ijah enggau seluat tenyum melut perening pangan diri tekenyit seduai iya. Em enda ibuh seduai bepalik bekenya ngemalat nya uchu. Nya. Tu sigi udah sedia ka aku ungkup seduai ti. Nyadi butul tu tanam seduai ba baruh rumah langkau Sara enggau Ajup. Utai tu deka ngasuh Sara sakit begadai-gadai belubah-lubah lalu ngujungka iya mutuska seput. Pia ku beliau nya madah ngagai Ijah seduai Seluat sambil nyurungka siti butul mit. Udah nya tadi beliau nya nampung jaku iya baru. Tang ingatka Ijah bisi siti penti utai tu endu. Dik, enda tau belaki, enda tau beranak betelesak nyentuk ke dik tuai, nyentuk ke dik parai. Enti dik ngelanggar penti pemali tu, dik empu pen deka sakit baka sara lalu mati. Reti nya, utai tu ukai utai dikemain ke tu uchu. Taja pan aku nemu di bisi pengeran ati ka Ajup. Nya kebuah di enggai meda Sara begulai enggau Ajup laban di bisi ati ka Ajup sebedau Ajup jadi enggau Sara suba. Tang di pedis ati ke Sara laban Ajup milih Sara ukai milih di. Nya alai di kempang sereta mutus ati deka munuh Sara awak ke di. Ulih begulai enggau ajuk. Aku nemu aku uchu tang aku enggai nyadi bejaku madah ke orang. Kati deh uchu. Sanggup dek dara nyentuk ke tuai enda belaki enda beranak? Mutus ati deh deh uchu. Pia ku beliau nya nanya Ijah. Ijah tu. Iya agi berunding. Lama iya enda nyaut utai tanya beliau nya tadi. Meda Ijah bedau nyaut dia beliau nya bejaku baru. Nyadi dik wat selawat, dik nadai ngawa, dik nadai penti enti sema deka bebini beranak betelesak pegila lusa. Laban Kebatang ke ngambi utai tu ija ukai dei. Dei mina ngulu ke aja. Pia ku beliau nya madah ngagi Selawan. Iya pan lalu nguing baru ngagi ija lalu nanya siku nya. Kati uchu? Sanggup ke enda dei penti pemali ke sebut aku nya tadi? Pia ko beliau nanya Ijah baru. Nyau dipemuas muas muas Ijah ke berunding nya tadi kadang merening ke atas merening ke baruh beberunding bepikir meh iya nya dia iya pan lalu nyaut aki manang. Aku. Udah mutus ati aki. Setuju aku. Enda ngawa ga aku enda jadi enggau Ajup. Asal meh Sara nya mati. Enti aku enda ulih ngempu Ajup nya indu bukai pen enda ulih ngempu iya. Pia ko Ijah nyaut utai ko beliau nya tadi. Nama. Beliau pan alu meri semua utai nya ngagi iya utai ke diguna, utai ke ka tanam ka tumbak. Pia mega seduai udah meri penama semua Sabang, Ijah enggau Seluat pan alu mupuk mulai kediri baru ari rumah beliau nya tadi. Maya ba rantau jalai seduai ke bekayuh ke pulai. Lama Ijah tu tuchum iya merening butul ke dipegai iya. Laban ku ati iya, iya enda sabar deka meda Sara nya mati. Bekayuh, bekayuh, bekayuh seduai iya. Dia deh seduai bepansa enggau Sibat seduai Subat. Nyadi dua iku nya tadi. Benung berikan. Nai. Kini seduai diakih? Pia ku Sibat nanya Seluat. Iih. Nyin baru pulai ari rumah panjai kita dulu din. Ku Seluat nyaut Sibat. Iya ngai madah kediri baru pulai ari langkau aki dukun aki beliau manang nya tadi ngelalai ke utai nya. Oh pia, engka meh kata bepadah penama semua. Oh pia, bah nama pejalai seduai ke rumah kami ke ulu kin Dunggal? Nama bisi padah, bisi penusah pia kita di rumah ili din? Pia ku Sibat ga agi nanya Seluat tu tadi. Emm nadai nya utai entu berat endar Dunggal. Ijah nya lelengau ke bakih iya. Nya meh nganjung iya betemu enggau bakih enda lama. Bejalai rindu ati kami duai tu. Pia ku Seluat. Au pia, bayak ke nya enti nadai nama-nama. Ku Sibat ga. Udah nya tadi, nyau meh seduai iya bekayuh baru ninggalka Sibat seduai Subat benung berikan dia tadi. Nyadi bala peninga, kitai nikal baru ngagai Sara seduai Ajup ke ba langkau din. Ba langkau, Sara tu benung kiruh endar iya nyumai bebela ke lauk, mansuh kasam, mansuh ikan kulih Ajup mepa nama semua. Au. Udah nya, Sara lalu mansutka salai ikan keli lalu disumai iya gulai buah rampu. Udah nya, iya perlu ngiting udah nya iya perlu ngiting kantuk entimun tauka rampu gulai iya gulai enggau anak ikan impun ke disalai ne tadi. Asi udah ga mansau apa nama semua lauk udah ga tembu. Asi udah ga mansau apa nama semua lauk udah ga tembu di sumai. Iya semina nganti laki iya Jup datai. Iya semina nganti laki iya Jup datai ari ke bejalai ngiga lauk. Seria ke nganti laki iya datai. Sara lalu nurun ke pendai ga mandi laban ka bebasu gari lalu muai peluh iya baka selama meh iya laban ke nadai jauh au datai tikau sama ku jaku. Mandi meh iya temu mandi ape nama semua iya lalu mulai kediri. Malam nya. Lemai nya baka selama udah ketembu mandi iya begari ke penama semua seraya ke nganti laki iya ke datai laki iya ajup. Ari petang sepetang malam semalam tanah penyu nadai dipeda agi. Laun ga petuai retu pulai meda ke ngelama tu nadai kala pulai malam hari baka tu. Agi siang nyujah datai ba langkau tu tak bedau datai iya. Kini ga penunga itu ngiga lauk aku. Pemuas muas nya ke beranyam dia tadi maya nya. Inu ngingit nan sigi udah didinga munyi sebelah babas dia. Sekali iya ninga, tebisi orang ngetuk pintu langkau iya. Sara tu tadi iya enda lalu angkat muka pintu dia meh iya duduk dugau-dugau dia. Iya deka nganti Orang ngetuk pintu nya nyebut nama iya lalu madahka sapa. Oh wai Sara, nama deh bisi delangkau dia, dalam dia. Aku tu laki diajup tu. Buka meh pintu dah datai aku tu. Pia ko munyi nyawa nya. Ninga nyata laki iya nanya Sara tu. Au ditu meh aku dalam tu nama di nya wai ajup. Pia ko Sara. Iya agi ka tetakut gia muka pintu engka tau ukai laki iya deh. Ndai. Iga ke dina ngelala nyawa aku ba laki dei metu ajup. Meda pintu tu udah tambit dari dalam keni ke aku tu ka tama deh. Pia ku ajup nyaut ari tanju nya tadi. Au ninga munyi nya, nya deh baru Sara tu. Arap sereta pechaya iya lalu angkat. Tilik iya ba seling pintu kemit tadi, peda iya amat laki iya Jup udah datai. Nya deh baru Sara tu muka insil pintu langkau lalu telenga ke iya pintu tadi, peda iya laki iya bulih babi siku. Pia mega dalam lanji laki iya bisi ga tengiling siku enda besai. Tang babi nya benung iya ko jerita benung iya kira ke enti baka pengemuk kira bisi dua tunjuk benung iya memanis menya. Nama deh ko jerita ajup lalu ngengkah ke babi enggau tengiling iya dulu iya lalu mandi meresi ke diri empu dulu sambil sara tu tadi lalu ngangat ke lauk lalu berenah. Seduai laki iya lalu makai ngintu diri malam nya. Lauk enda nanya manis magang utai ke dipanduk nyamai magang-magang. Tembu ke ngintu diri makai nyadi Ajup madah ngagai Sara. Iya ka ngintu jelu ke dulih iya tadi ku iya enggai ngelak ke jelu nya pegila ku iya ga. Di nibuh enggau aku ngintu nya wai. Lebuh ngaku kiruh. Pia ku iya. Sara ngauk ka aja. Udah ketembu ngintu babi enggau tengiling tadi, seduai iya pan lalu ngali kediri lalu tinduk. Pagi nya ku jerita, seduai iya sigi nadai ka berumban dani laban nadai mindah. Tang seduai iya nyu tedani. Tedani laban ninga munyi nyawa bisi nyapa ari tengah laman langkau nyin. Nanya ke penyadi langkau nanya ke sara nanya ke ajup. Sara seduai iya ajup alu nemu alu ngelala sapa nyawa sapa ke empu nyawa nya. Ajup alu angkat iya nukang ke pintu peda iya. Indai enggau apai iya datai ngabas seduai melaki bini ke iya. Nai, tama mih indai, tama apai. Tumu seduai dek datai, betul enda ga duai dek datai. Aku bisi utai ulih demalam. Pia ku Ajup lalu ke apai enggau indai iya datai. Nama deh Sara anang sigi udah angkat, iya nanggar ke ai, nanggar ke periuk. Ngangat ke lauk penema semua nang sigi udah nganti ke mansau nganti ke manduk aja sema ku jerita. Benung deh sida iya berandau dia tadi dinga nyapa ga orang ari tengah laman nyin baru. Malik ajup peda iya entua iya datai indai Sara enggau apai Sara datai menya tadi lalu ngulur kentuk rampu buah rampu mai beras seduai ari rumah nyin. Apai enggau indai Ajup pia mega mai utai mai beras macham meh lauk da bai ari rumah nyin. Ajup pia mega babi ke dulih da malam tengiling nang sigi bisi dungkup ka dungkup ka apai iya enggau dungkup ka entua iya. Nama deka jerita pagi nya sida ke betunga belangkau dia enam iku entadi Makai apa nama indah lauk naka penyamai. Enda berasai ari pelemai apai enggau indai Ajup apai enggau indai Sara pemulai kediri Sara lalu nyuak ke lauk ke udah diungkup nuju entua iya enggau apai indai iya. Tinggal meh seduai kediri ba langkau dia. Malam nya udah seduai ke melaki bini tembu ngintu diri. Seduai iya tumu ninduk kediri malam nya. Enda berasai malam penyu jauh malam semalam nadai engkeretik agi ajup seduai sara udah jenak. Dia deh sibat seduai iya subat begadai gadai gadai bejalai nuju ke langkau ajup seduai iya sara. Subat seduai sibat tu bekenya ga. Pedis ati ka Ajup laban Ajup tu ulih jadi enggau Sara. Seduai iya ka nguntik Sara nya suba tang enda ulih Sara tu ngaika seduai iya. Nama? Pengudah seduai datai ba kaki tangga langkau Ajup enggau Sara, Subat lalu ensuruk ke baruh tangga. Iya pan lalu ngerumbak tanah baruh tangga langkau ajup. Udah chukup dalam tanah ntadi, Subat lalu nepu siti utai ke udah dibalut dibungkus enggau kain chelum. Udah nya, tanah nya tadi pan lalu dilamun seduai baru ke ngeruang nya tadi. Tembu nya seduai pun lunyau mega ngelari kediri. Nadai meh ajup seduai Sara tu nemu utai nya nya ko jerita malam nya. Aa deh pagi siti baka selama seduai iya nadai mindah jauh bela nadai mindah jauh mina sebelah umai dia aja mandi penama semua enda berasai hari pan malam baru ga. Ke nya ga udah temu makai seduai pan alu ngali kediri alu tinduk. Malam ke siti nya dia Ijah seduai Seluat pan datai ga ba langkau ajup seduai Sara. Seduai iya engkila engkila ke langkau Sara enggau ajup. Dinga-dinga seduai nadai ga munyi nyawa orang bekelukau dalam langkau nya. Reti iya, Ajup enggau Sara udah tinduk. Nyau ga seduai iya begadai gadai gadai nuju kaki tangga langkau Sara enggau Ajup tu tadi. Kenya ga bisi butul ke diberi beliau nya tumbak seduai baruh nya. Lamun seduai baru, udah nya seduai palu nyau ga ngelari kediri. Pengudah bekau ke ditumbak ke utai subat enggau ijah ba baruh kaki tangga langkau nya tadi, dia diajup tu suah amat bemimpi jai. Bemimpi nyelai, kekadang ngeremban iya nya tadi mimpi labuh, mimpi chekak orang, mimpi gagai antu gerasi macham macham mimpi iya. Tang ko jerita ukai ajup aja Sara pan bekenya mega, mimpi rawan, mimpi nyelai, mimpi dibelit ular pan macham meh. Tang Sara enda kala nusi ke laki iya. Mina laki iya Job suah nusi ngagai Sara madahka diri pedis isi pedis pala. Pia mega, Ajup mega nyu lembau ka makai nyu enggai meda asi makai dua tiga suap lalu madahka diri empu kenyang. Ninga laki iya madah munyi nya, meda laki nyu sakit, dia Sara mai laki iya pulai ke rumah panjai hari siti. Ajup nadai ga bantah. Tumu seduai ko jerita tengah hari seduai iya mupuk. Datai ba rumah panjai, Ajup madah ngagai apai enggau indai iya. Madah ke diri empu pedih isi pedih pala lembau ka makai. Meda pia, dia indai iya palu nyau ga. Ngiga siku ini tuai orang kangau hedia ini banta. Ini banta pan lalu datai ke iya lalu ngama pala ajup macam meh utai dadu ke iya laban iya ke nemu ngadu ke utai baka nya. Udah diperubat kini banta keru semengat ke tudah ajup suman baka selama. Iya nyu nadai pedih pala, iya mega nyu nadai jai mimpi baka ke udah-udah. Nama enda berasai perut Sara ke ngandung tadi nyu besai sebesai, besai sebesai manggai ngagai enam bulan. Malam nya benung tinduk jenak Sara enggau Ajup tu ku cherita. Tenda mukai-mukai. Dia Sara tedani laban ngasaika perut iya pedis amai-amai. Iya lalu ngerak laki iya Ajup. Wai, angkat deh wai. Nama perut aku tu tak pedis amai asai ke dikeremuk orang. Pia ku Sara megai jari laki iya ngusak-ngusak jari laki iya ngerak siku nya. Ajup tu iya pan lalu angkat ensugau iya ke tekenyit iya. Peda iya bini iya peluh nerusul. Nyu engkebut nyu engkuda kiba engkuda kanan nyu engkasak nadai temu daya nadai temu rita nadai temu daya nadai nemu nama pemedis. Iya dipeda Ajup nyu engkutung meh iya megai perut iya madah ke diri empu pedis. Apu. Enda aku nemu bedaya ke ditu wai bini. Ba enti nitih ke kandung ditu tak bedau maya alai beranak. Tang di madah ke diri empu pedis. Pia ku Ajup madah ke bini iya duduk nunga bini megai jari bini iya ngelap peluh bini iya ba kening. Sara nadai nchelak ke mata mina bedemuh madah diri empu pedis aja. Sekali peda Ajup tenyu bedarah meh bepah bini iya. Tikai bemban kalai seduai gali tenyu machir-achir darah nya dia nye. Nya meh ngasuh Ajup tu nyu kesal agi kulu enggai nyadi kili kanan kiba enggai nyadi. Ti baka siang nyamai maku tu mutar kedi. Tu malam bekeni maku tu bedaya kedi dih wai bini. Pia ku Ajup. Meda Ajup tu enda nemu bedaya ke iya dia bini lalu bejaku. Nai ngan nyadi tunga deh beketu aja aku tu wai. Ngalah ku tunyu mati lagi. Alai ke rumah kin deh madah kida apai enggau indai ngasuh sida ngesah ku kitu mai ini banta kitu ngadu ka aku. Ngelatat ku amat tu udah. Pia ku Sara. Iya ke bejaku nadai merening enggau laki iya tang mata iya pejam ngetatka pemedis sambil megai perut iya. Apu ngai nyadi aku ninga ke dik kediri ditu wai ba langkau umai tengah malam buta ke tu. Iya ke dik tu benung sakit benung raya benung pedih benung bedarah. Pia ku Ajup ga. Nai nadai nya ngawa deh. Keti ngelama tu kediri maku tinggal ba langkau ditu nadai mutai ngachau. Alai baik enda jauh rumah panjai nya. Belanda kin dik ngerak sida iya ngasuh kitu. Aku nganti ditu ngan nyadi ga aku tu nitih ke dik kin. Pia ko Sara ga. Ninga munyi nya tadi ngai nenggai Ajup pen berumban ga angkat ninggal ke bini ba langkau dia alu belawa lawa lawa pulai ke rumah kin. Enggai meh ke batang ke bendar iya ninggal ke bini ke diri-diri tang sapa ke dasuh bepadah enti ukai iya. Malam nya bulan penuh ku jerita. Au nya alai nya alai Ajup tu nyamai iya belanda ke rumah ke laban terang utai dipeda. Nyadi bala peninga. Kitai ngelengka ka Ajup enda lama. Kitai ngenang Sara ke tinggal kediri ba langkah umai. Sara maya nya ko jerita bepeluh tusur ngetat ke pemedis iya. Iya ulih ngasai ke pah iya nya betis iya alai gali nyu dibalut darah. Nyabak meh iya nya tadi. Au. Nyabak ngetat ke pemedis kasak kiba kasak kanan tubuh iya asai ke angat pala iya nyu asai ke bepeling bepetir utai dipeda iya. Nyelai ku ati iya din umur kandung inya baru enam bulan tang perut udah pedis. Nadai ga iya nya bisi terap penama semua nadai ga makai utai nya nyelai ku ati iya. Nyadi Ajup tu tadi laban ke baik kelalu berumban laban ke baik kelalu baban enda nemu utai ka digaga angkat alu mupuk alu belanda ninggal ke sara pintu langkau enda ditambit. Lenga lenga tebuka bekenya tetukang bekenya pintu langkau. Benung Sara nyabak tu tadi. Gali ba tengah bilik ngerimbai lampu kelita. Sekali iya tak meda mata utai cheli-cheli ba mua pintu langkau. Sekali peda Sara mata utai duiti cheli-cheli un bechurak mirah mansau. Tang sayar meh pala utai nya tama ke dalam langkau kia. Datai utai nya ba dalam langkau, Sara pan lalu manjung enggau neka penginga-nginga nyawa iya minta tulung sapa ke bisi ninga kangau iya. Tang sapa ke bisi ninga? Utai tengah malam pia mega utai ba langkau umai. Manjung, manjung, manjung Sara tu meda utai nyenyung sayar tama ke iya. Utai nya tadi alu nuju betis ngupah Sara sambil nilat darah Sara ke udah pansut nya tadi. Ba tikai bemban dia utai nya nilat, nilat, nilat darah Sara. Betis pah iya didilat utai nya magang. Sara ka angkat ka duduk ngai nyadi ka bediri ka belanda ngai nyadi tang ngai tak gali. Pia iya ke nyabak pia mega iya ke rerauh manjung. Mata utai nya chelik-chelik churak mirah mansau dua iti. Penyelai iya utai nya nadai tubuh pala iya aja. Nya. Nya ke penyelai utai nya. Ko jerita, laban ke bai Sara tu kelalu balat manjung rauh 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 takut ke utai nya tenda berasai ta pansut manah ari dalam perut Sara nya tadi. Nya, tang anak nya ko jerita nadai didinga nyawa nyabak. Ukai ne enti nitih ke anak baru pansut ari perut nyabak. Anak nya tepansut tekala nya nadai nyabak Sara pan lalu luput nadai ngeleda agi. Nyeh. Nadai meh Sara kitai ku jerita wai. Sara kitai maya nya tau ke dikumbai kitai mati. Kasih meh tudah niang Sara nadai ditemu orang parai malam nya kediri diri ba langkau umai. Indu antu pala ke tau ke disebut kitai kuyang nya tadi. Nama digaga amat maya makai pemakai nilat-nilat darah Sara nya macir-cacir sebelah tikai nya laban anak nya tadi nyu tepansut ari perut iya. Nyu majak da darah nya pansut, pansut, pansut. Au. Kelia, sigi suah amat orang begau laban antu pala tu laban suah dipeda terebai kulu kili. Kitai ngenang Ajup. Ajup ke bepadah ke rumah kin. Bai ati kesal, bai ati baban tadi Ajup belawa lawa lawa mulai kediri ke rumah panjai kin ngerak apai indai iya ngerak entua iya ngerak ini banta udah tembu nya tadi alu nyau ga sida iya belawa lawa lawa nikal baru kelangkau umai kin. Datai sida iya ba kaki tangga langkau. Dia ini banta tak meda pintu langkau tak tetukang. Ini banta lalu madah bejaku nagang sida iya. Eh, anang wai niki kita. Nama dina nikuk pintu langkau tadi deh Igat? Mali lenga ke pintu langkau baka nya tambah mega bini di ke benur raya benur ribat dia. Ku ini banta sambil meda meda te ke atas kin. Nya mih indai. Nadai ingat ke nikup nya laban nya meh utai ke berumban baban tu tadi nyu gesah-gesah ninggal ke iya kediri dia. Pia ko Ajup. Apai enggau indai iya entua iya pan sama bela kesal ati. Indai Sara ku jerita. Nyudah dui-dui nyabak ba kaki tangga dia tang enda inggar. Laban ini banta nang ngasuh sida iya inggar. Indai Sara enggau indai Ajup nyu beberap nyu nyabak seduai iya. Nyadi apai Ajup enggau apai Sara tu laban ke bisi nangkin duku seduai sama nyintak duku nangi ke bisi utai nya nya lagi ko nyamai ngadang diri. Amm kita nganti ditu dulu. Awak ka aku ja niki ke atas gin. Ukai nama nangi ngai ke bisi utai bukai udah dulu datai kitu. Pia ku ini banta. Sida iya ke bukai sida iya nadai bantah negun kepala aja. Niki meh ini banta tu tadi. Sereta iya datai ba langkau, iya perlu nenggau utai ke dalam langkau kin ngena sempun api ke debai iya tadi. Sereta iya meda utai ke dalam langkau nyin tenyu tebimbing, nyu tekenyit, nyu teduduk, merentum ini banta tu nyu teduduk-duduk ba tanju dia. Kitai ga nemu tanju langkau gelegar tanju bulu. Meda iya nya teduduk-duduk nyu tepipir dia tadi, sida ke ari tanah perlu nanya. Nama begaga di ni, nama ti peda di, nama ti ngasuh di baka nya, ku sida iya. Nya mih laun kitai tu wat. Laun kitai datai kitu nama peda di nya nya pia ku ini banta sambil nunjuk ke jari ke dalam langkau kin enda dapat bejaku agi. Sida ika betanah nyin perlu nyau ga niki ke atas langkau kia. Datai ba pintu langkau. Datai bemua pintu langkau. Indai Sara. Indai ajuh ajuh tenyau rauh-rauh sambil ngangau ka Sara lalu tama dalam langkau kiyen. Apai Sara enggau apai ajuh seduai enggai tama kin seduai iya nyelit ke duku. Dia meh duai bediri ba tanju dia enda kempang meda utai ke bansa nya. Indai Sara bendar iya merap Sara ajuh pia mega ngerak ngerang ngerak Sara ngicha ke siku nya dani tang kati nyeka dani nang sigi udah mati. Nama langkau ti nyadika saksi pengerindu seduai iya nyadika pengasih enggau penyayau ke pangan diri ngelama tu. Malam nya nyu mina didinga bunyi sabak sida iya nyabak ke niang Sara. Meda pia tadi, dia di ini banta lalu macha puchau iya. Iya ke macha puchau nya tadi enda dipeda sida iya, sigi sengaja iya belalai. Tang iya ngangau ke semengat niang Sara nya. Ngambi ke semengat niang Sara nyangkat alu bebalas ke dendam pemati iya empu enggau anak dalam kandung nya, munuh orang sapa ke udah munuh iya. Tang meh bangkai niang anak Sara ke pansut ari perut nya tadi, nadai dipeda ini banta sida sebelah nya. Laban ke perut Sara nya udah ngelempis nadai dipeda baka ke ngandung agi. Bedau sempat indu antu kuyang nya ka ngambi tali temuni ka makai nya tadi tang nyo ninga nyawa sida ke datai antu nya pan lalu lari. Nya kemai antu enda sempat makai tali temuni anak Sara nya. Nyadi anak niang Sara nya nadai dia agi, engka nya anak nya ulih taban kinu antu nya. Udah ke tembu beradu penama semua utai nyedia tadi, niang Sara udah mega diberi sida iya mandi, dadu digari sida iya manah. Dia deh. Ini Banta madah ngagi Apai Ajup ngasuh iya tumu dini hari legi ngasuh iya pulai ke rumah ke nesau sida serumah. Madah ngagi tuai rumah sida iya dia bisi tuntung penusah. Ngasuh sida bala kinu indu berapi ngasuh mega sida ke laki sedia nangkap babi laban nganti pagi nya nganti pagi pegila sida iya deka mai bangkai Niang Sara pulai ke rumah. Malam nya sida iya ngibun bangkai Niang Sara ba langkau dia. Kru semengat ku jerita nadai dikachau utai nya nya nadai ke sida deregau utai nama nama laban ini banta tu tadi iya sigi udah macha puchau iya kena iya magar langkau sida iya nya. Malam nya sida iya nanya ini banta laban sida iya alit ati meda temuni enggau meda tali pusat enggau tali temuni aja ke bisi ayan ba tikai dia, tang anak dalam perut Sara nya nadai. Ini banta enggai madah enggai ke sida iya tusah agi ati. Tang nyup muas ke dipansal-pansal sida nya tadi enggai nenggai madah ga ini banta. Kita keran amai deka nemu kini ke penunga anak enggau temuni anak niang Sara tu. Kebendar iya beketu. Uchu Sara tu ukai guran ukai guran ngapa tang bisi orang sengaja ka ngemedis ke seduai di melaki bini Uchu Ajup. Nasib Uchu Ajup sehari nya manah laban mending ke jaku Uchu Sara tu berumban ngiga aku lalu berubat. Nya mai tudah Ajup keru semengat. Tang uchu Sara tu aku laun dipadah ke iyang aku. Uchu Ajup mega laun mega datai nya meh utai tu nyadi baka tu. Anak enggau temuni udah ditaban ka antu pala ke terebai kumbai rekuyang nya tadi tang bekau tali pusat tu bedau sempat diempa iya laban iya nemu kitai bisi datai kitu. Tang utai tu datai ukai datai saja datai pia datai ngapa tang bisi orang ngasuh utai tu datai orang ke pedis ati meda niang endu Sara uchu ajup jadi melaki bini. Utai digaga danjung orang ngemediska seduai di tu uchu ajup. Aku tadi udah ngangauka semengat uchu Sara. Ngambi iya ulih ngambi anak iya pulai sereta bebalaska pemati iya empu nuju orang ti ngaga iya. Kira ke mati dibalas enggau pemati meh tu. Nya aku madah kita enggau nyemetak. Enti kita pegila lusa, bisi meda kitai serumah tauka orang ari ulu orang ari ili bisi mati, iya meh nya. Tang kitai enda memunyi, peda aja. Pia ku ini banta. Jaku bejaku nerangka sida iya. Sida iya nadai engkeretik, mina nagunka pala laban sigi arap nama utai ku ini banta nya. Enda berasai malam pan nyau ka ambis tawas pen nyau ka kerebak da. Manuk babi. Manuk engkukuk babi meruik minta diberi makai. Dia maya hari nyudah bisi tampak mimit ini banta lalu ngasuh Apai Ajup pulai ke rumah kin bepadah. Mesau sida serumah kin. Datai di rumah udah madah ngagi tuai rumah dinga enda lama udah nya tawak begau pan lalu diterantang ke tuai rumah. Orang pan nyu bela sama mansang ka magang-magang laban irau sereta alit ati ninga terantang tawak begau diterantang ke tuai rumah tumu pagi hari nya. Udah meh semua rayat datai dia magang-magang tuai rumah lalu bejaku lalu madah nama utai ke dipadah ka Apai Ajup sida pan lalu bebagi tubuh. Iya ke bala indu enggau kin berapi penama semua da nya tadi. Tuai rumah madah. Udah nya tadi tuai rumah madah, kitai tu enggai nyadi mai bangkai niang nya baka nya aja. Ni kita ke laki-laki nya uji kin kita ngagi baru rumah apai sida apai sara kin. Peda ti bisi ka kayu tebelian nya alu san lu bai kin. Manah kitai ngaga nya din. Udah nya baru kitai mai pulai ke rumah. Pia ku tuai rumah. Bala ke laki-laki pan lalu nyau ga ngiga papan tebelian. Kedi bisi baru rumah sida apai Sara din tadi. Enda semua sida iya enggau. Bisi keda tinggal ba rumah panjai dia. Datai ba langkau umai din tadi, bala ke indu-indu bisi niki ke langkau dulu laban deka ngabas nyenguk niang Sara tu udah nadai. Bala ke laki-laki lalu berengkah mega begaga ke perau niang Sara. Deh nya tadi. Bisi mega bebagi tubuh alu numbak ke lubang niang sara tu alu numbak ke lubang nu alai nu alai nyimpan sentubung niang sara tu legi. Nyadi bangkai niang sara enda nyadi dibai pulai ke rumah laban atur tuai rumah manah agi iya alu dintu din sekali. Pia ku jaku randau nya pagi tadi. Nya alai bangkai nya nadai di. Bai pulai ke rumah nama kebuah laban niang Sara tu mati benung ngandung. Sida iya bela setuju magang apai enggau indai Sara setuju apai enggau indai Ajup mega setuju. Nama tembu meh pengawa nya tadi niang Sara pan lalu tepu dalam sentubung tauka lungun tauka larung. Sida iya pan lalu nganjung niang Sara ke pendam. Pemulai sida iya ari pendam, datai ba langkau dia tadi, nya baru sida basu kaki, basu jari, ngendaska jari sida iya ba ukui, ba mayau ke bisi ba langkau dia tadi. Nama deh laban sida ke indu nang sigi bisi berapi, tembu ke makai penama semua, nya baru sida iya bela. Bebai pulai ke rumah panjai kin magang-magang. Nyadi, iya ke meruan tinggal ba langkau dia tadi, indai Sara apai Sara, indai Ajup enggau apai Ajup enggau ini Banta. Sida iya enda enggau pulai ke rumah. Agi ka dia, ku sida iya madah ngagai tuai rumah. Malam, udah ketembu makai sida ke belangkau da tadi duduk berandau da nya nelatat ke mata pan tinduk. Nyadi ini banta bedau tinduk iya. Iya penalu ngasap ke kemenyan iya. Udah nya tadi ini banta penalu macha ke puchau iya. Iya baka ke bisi bejaku enggau orang didinga sida iya ke ba langkau dia, tang nadai dipeda. Sida iya lima, Ajup, apai Ajup, indai Ajup, apai Sara, indai Sara meda, tang nadai nadai ngelara nama-nama ulah ini banta peda sida iya aja. Uchu Sara. Diatu aku mantu dik ngambika dik ulih bebalaska pemati dik enggau anak dik. Giga dik meh sapa orang ke jai ati kempang munuh seduai dik menyanak. Pia ko ini banta bejaku tang dipeda sida lima nadai orang enggau bejaku tang mulut ita au kimut-kimut mulut iya. Batang ke bendar ini banta tu tadi bejaku enggau semengat niang Sara ke dikangau kia bisi datai duduk nunga iya dia. Peda ini banta panjai tuchum niang Sara ko cherita. Maya nya niang Sara nang sigi udah nyadi antu. Au. Terima kasih ini nuan ke udah mantu aku. Ngai nyadi enda bebalas aku tu ini. Di ga meda penusah aku. Di ga meda penusah mua laki aku. Biar mati sama mati. Pia ko Sara. Udah nya Sara pan alu ayas alu terebai dipeda ini banta nyentuk ke nadai dipeda iya agi. Terubah, malam nya Sara lalu nuju beliau. Beliau ke meri ijah utai butul tadi. Nya dulu tuju sara. Nyadi malam nya beliau nya baru tembu berubat ke orang laban bisi orang datai ke iya kia deh. Pengudah orang nya pulai meda nadai orang agi dia beliau nya pansut ke tanju ka kemi tanju ke ujung bilik kin. Tang bedau sempat beliau nya nuju ngagi alai kemi. Dia iya tak bisi meda utai tak terubai. Manjang semak iya kia. Sepi ba belakang beliau nya tak chelap asai. Malik beliau tu ke belakang nadai gia meda utai. Peda tena lama da nya talu tumbang talu telen peda enda lama da nya talu tetungkam beliau nya dia tadi nyi. Sara ke meda beliau nya tetungkam alu panjai tuchum nya ko jerita. Udah nya Sara pan alu nyau ga ngagi ijah kin. Iya nganti ijah pansut. Betul amai ga maya nya ijah tu pansut laban ke pedis perut lalu ka bira. Ijah laban ke nadai nyangka semengat Sara tu agi dedayau, nadai meh iya takut. Iya lalu nyau nganjung diri ke agu ke belakang bilik sida iya kin. Sara ke nganti iya ari tadi lalu tuchum iya meda Ijah tu udah pansut ke belakang bilik kin. Nama? Benung Mijah tu pansut ari ujung bilik nuju ngagai agu sida yakin Sara pan lalu terebai iya nitih ke Ijah ari belakang. Dia deh benung maya Ijah enda ngadang. Sarah Sara palu nerekam Mijah ari belakang. Neh, lampu kelita ke tebegai Ijah nya palu tebeleka. Ijah pan alu tetungkam. Iya nyu nadai ulih engkebut agi. Ka ijah tu angka iya ngasaika tubuh iya tepan utai. Ka ijah tu nyerauh mulut iya ga enggai nyadi keti mulut iya ga asai ke tekancing. Peda enda lama udah nya. Ijah tang asai ke chelap dada iya. Udah nya. Iya pan lalu tengkelap mata iya, kedap iya nadai engketap agi, Ijah pan mati tetungkam tekala nya dibunuh niang Sara. Udah nya tadi, nya deh baru niang Sara tu Nuju ke mua empelua seluat. Laban mua empelua seluat tu tadi enda ditambit iya. Tetama mening sara tu kia lalu ngentun kaki seluat sereta keramak sara ba perut teberunsai perut seluat nya tadi baka ke dibinsai ke jelu makup, ku jerita. Seluat tak nadai nadai berengu munyi ku jerita. Tak keramak niang Sara iya palu ngejang dia mih alu mutus ke seput ba peninduk iya empu dia. Gelung perut iya nyu pansut. Nyu nadai ba perut nya agi nyu mechachir ku jerita. Udah nya, nya baru Sara tu terebai baru nuju Subat seduai Sibat. Datai ba kaki lima, dia iya meda Subat seduai Sibat bedau tinduk benung duduk ba tengah ruai malam nya. Angat ko seduai iya bedau ka tinduk berandau sambil nginsap. Tak baka ke dajih ke seduai dua iku nya tadi. Lalu bisi meda indu seduai iya ba mua pintu ruai dia. Alu angkat seduai alu nitih ke indu nya alu nurun ke tengah laman kin alu nurun ke pendai kin nye. Tenyu beli seduai laban indu nya tadi seduai enda ngelala sapa nya. Datai ba pendai din dia deh Sara lalu bejaku. Subat. Sibat. Nemu seduai penyalah ke udah digaga seduai ngelama tu? Enti seduai bedau nemu tauka enda ingat penyalah diri, au meh. Aku madah ke seduai ngambi seduai ingat sereta nemu ke penyalah diri empu. Seduai bisi nanam utai ba baruh tangga langkau kami duai Ajup din. Laban seduai deka ngemediska laki aku Ajup. Tang pengawa seduai nyelungan laban aku ngasuh Ajup berubat bini banta. Taja laki aku udah gerai, aku tetap enda puas ati ba seduai ti. Aku deka nandu pengawa seduai di nya baru. Awak ke sama ngasai kia. Aku nemu seduai dek pedis ati meda Ajup jadi enggau aku. Ban ti pia, enti seduai ke jadi enggau aku aram meh nitih ke aku seduai ti. Pia ku Sara, Subat enggau Sibat nadai nyaut seleka. Seduai enda baka orang ke tuyu nya nitih nama te ko Sara nya tadi. Peda seduai Sara terjun dalam ai kin, Subat enggau Sibat pan lalu terjun ke dalam ai kin. Nyeh. Datai ba dalam ai, dia Sara lalu ngentun kaki seduai iya kin ke dalam ai kin. Nama deh Subat enggau Sibat ko jerita malam nya mati lemas ba ai dia. Malam nya Sara munuh sida iya semua laban bai ati iya kelalu ringat sereta ransi. Sara pan alu ayas nadai dipeda agi. Pengudah bekau mati sida lima iku nya tadi, Ajup, apai Ajup, indai Ajup, ini Banta, apai Sara enggau indai Sara, nemu sida iya sapa ke udah munuh niang Sara tu. Nibuh ditanya agi nibuh dicherita agi ulu lungga. Entelah udah bisi ulu lungga udah temu sida iya. Sida iya nadai ga jaku nya nya laban puas ati laban niang Sara udah bebalas ke pemati iya empu. Ko jerita Jup enda diau bedia agi tang Ajup pulai ke rumah panjai kin diau enggau apai enggau indai iya nyaga apai enggau indai iya.